Ma bafore honodin tui duk diyo na. Morile hácoror din kema faiba na. Ma bafore duk no diyo, duk no diyo. Añí onora deikkó no ba, nizor sóge deikkí de. Ek fua tuangor bura bafore dei no fare. Bafore sát háibolla thiañ no de, Ide forikká hoór kini no de. Há bura baf, háibolla buli maincóre zai ruwa ruwi goi, danda goi, kerana goi. Fua dhoóñr tuangor, eilla fua ibálla bafe boddua goittó. Añár góror malik din ruwa ruwi giyé de, fualla boddua de dai funni. E boddua iín fuar uore fori. Añí nizor sóge deikkí de bái o dustar buzurg. Fua ibáttu en ekkán biyaram ói giyé goi. Ze biyaramor maze ítar thiañ foicá, zaga zomin bekkín besi bade yó 16 anattú 1 ana dua biyaram gom gorí no fare, no fare. Lastottú e fua ibá górot uddúa mori no fare, kutta kur more fán foñtot mori giyé goi. Ma bafore honodin tui duk diyo na, morile hácoror din kema faiba na. Ma bafore no zalaiyo. Buijjó né, no buzó? No buzó bolla bazi. Á? Arek hoiccá fua tuangor, foicá de manúic fottí din notun notun barik barik bazar gore, hás gorí Romzanot. Kural mas, dadina mas, kurul mas, tailla mas, hala ica, suá ica, bodal ica, tinga ica, loilla ica, saga ica, nanan kisimor mas ókkol góror maze furaiya, goru gusso, mucó gusso, solo gusso, kura gusso, deci murgi, farmor murgi, al murgi, lal murgi, fadar, madar furaiya. Tar górot. Fuainta bakka di bole mottor. Bouwe salon odda furai furai dile, fuaye bouwottu fusár lode. Hala malla ek odda salon di beçaiyon na. Hala. Namate wa. Hala ma odda ho. Ha? Orilla di beçaiyon ni fusár lor. Alage berallo bade ya ókkole mar gor. Orir gore edi sair gor bade. Hala malla di beçaiyon din, futtu din, maye bune kissú no. Ek fuainta, dui fuainta, illa 10-15 fuainta zonor fore. Arek din hala malla di beçaiyon na hoibar fuañti fuañti maye dhak maijje, "Ó fut." Futtu din tar hala malla di beçaiyon ne fusár lodde. Añí tor maye nari sagir de haittal gula haittal dana di. Fuainta bakka de tor maye ki diyar fusár loiyon na, fusár loiyon na. Añí honna hoibar no fut. Ma honna Allah Rabbul Alamine forisoy der. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. حملته أمه كرها ووضعته كرها. Allahu Akbar. Allah formadde Kuranor maze bar bar takid gorí gorí firai firai duniyare e hotá zanai di de, insan ólore e hotá hoi di de. Ma bafor sáte bálai goró, ma bafor sáte bálai goró. Kiyá? Tuáñr ma zibáye tuáñre, kiyá só báiya? Añára wazot aiccí de beci báiyain así. Añára gas façi aiccí náki mar feçottú aiccí? Mato na ze? Ze mar feçottú aiccí, añára mar feçot 1 mas accílam né 9 mas accílam? 9 mas foijjonto mar feçot accílam de, ma duk faiyé né suk faiyé? Mato? E dukkór bóra duniyar maze honókkiya loiyé né? Mato? Dukkór bóra tunikka no lode ma. Óibar cómot maze duk faiyé né maye cúk faiyé? Óibar cómot, añí óibar cómot. Mato na ze? Í hotíka dhor lage. Añára óibar cómot maye duk faiyé né cúk faiyé? Maye duk faiyé de borat honikka loiyé né? Mato? Loiyé na? Yar fore ikká sóo baiya, añára 2 bosór, 2.5 bosór mar baçottú dud háiyi de. Mag maicca, fuk maicca, cítor maze fuaye mar sina buri muti dile, maye fuare dure félai diye né náki hóor bodoli bukot bade raikké? Bukot bade raikkíl de íba hon? Há? Tui amar adoror ma re mama, tui sára afon kiye nai duniyait re ma. Tui sára afon kiye nai duniyait. Ma bade duniyar maze ar honikka afon asé né? Mato. E gura fuain ek zonot tor ditar duzar lage. Ditar duzar lage. Beci bad din fua górot gile mottor ma duri neli. Fuare bukot sailoi. Maye hoó de, "Ó fut, satta tiya ek zonot maye ga dui no faros, Allah, tottú gabor bas uçer." Ewe ma faikor nize fuare dholi dholi sabun di, salfala di ga dúai diye de ma. Fuaye theng dholi górot golibar age age maye yar 3 din age kura gua zoral diyanor hoilla degila funduri. Masar uore izai izai fuain di ar gune no deman rakíl de ma. Fua ga dui guldi guldi maye salonit to di. Fuain ar gune deibo buli bator bútore funduri yan golai di. Ekkinare bua gorai fet buri bát hábaiye de ma. Ye ma, tui amar adoror ma re mama, tui sára afon kiye nai duniyait re ma, tui sára afon kiye nai duniyait. Mar dhoilla afon kiyé ói faribo na? Mato? Faribo na? Ella ma. Ma. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. Ma bafor naformani no goriba. Onora hotá hoó sai, onora beci bái anicco. Onora hoó sai, añára eçé aiccí de ítarar loi. Allah razi óile óibo né, duniya razi óile óibo? Mato? Há? Há, razi óile óibo? De? Bacca gori bole de onorare. Allah razi óile óibo né, bonda razi óile óibo? Aiyó bela. Rosule formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط الرب في سخط الوالد. Rosule formadde, ze fuar loi bole baf razi, fua íbar loi bole Allah yó razi. Alhamdulillah. Buijjó né náki no buzó? Ze fuar loi hon razi? Allah razi. No mate. Ze fuar loi baf ma razi, fua íbar loi hon razi? Ei hísabe añárattú Allare razi gora foribó, hare razi gora foribó? Yá baf ma razi náki ór razi? Hé? Biya gori bade bafore dhake de buijja, mare dhake de buri. Ór dhake de guraba, órire dhake de halamma. Ó fut. Duzon loi ór befela diya foribó dure. नहीं है, नहीं है। Buzí faron né zonra? Añí yián uggwá mesal di onorattú buzá foribó. Buzí faribá né incállah? One ezzonor no lori uggwá gura uwá no zurer incállah. Allah onorare diyan di, fúnot de, e mutabek amol gorí jonnotor girós boni duniyaittú zaibálla Allah beggúnore toufik ata formok. Yián matát fori asé né? No mate wa? Asé né? Uda fori asé náki ere tufi asé? Fori edde tufi duniyan e zaga zoma ói faijje né? Hoçé? Matát. Matát maze tufi edde fori duniyan zoma ói faijje. Añár baf mar uri sairó zon añár gaa maze zoma gorí no faitto. Buijjó né ki no buzó? Añí onore buzái di, no buzó, no buzó, añár laf de né. Matát maze fori edde tufi ze duniyan asé hoilam, ere fori age né náki tufi age? No mate wa? Ki age? Tufi age. Yá yo, añár uri age né náki ma baf age? Ei hísabe ma bafore honnot raká foribó? Honnot? Tufi zagat. Eñ ho, kiyó zagat? Uri ka? Kiyó zagat? Uri fori zagat, ma baf kiyó zagat? Bazaiya né? No mate. Dure né hase? Hase. Uri ma baf sairó zon añár dilor maze zoma ói faribó, zeilla matát maze fori edde tufi duniyan zoma ói faijje, thík né bethík? Aiyó ze ekkán hotá háli ki hoó na ze, añárar decót, ere to no dekíya, ere, ó, ki asé bóle lama háli hoó de ki? Añárar decót ma foitte fara asíl, ki hoó na ze, añára to uzal na dekí no de, añí sai ma na. Añárar decór maze en hodún koum asé, zune tufi sára bong fori finde. Endilla hodún koum asé né? Asé. Ki? Ede? Añí buzái di onorare. Ike soó, añárar ere hodún en koum asé, zune tufi sára bong fori finde. Un óilde Murung. Un óilde ki ze? Murung no dehó onora? Murung e dola noin kalar bong fori ekkán bera, ede tufi de né? No mate wa? Ki? Tufi sára ki findi de? No mate wa? Tufi sára ki bera de? Tufi sára fori bera dun ki? No mate? Murung. Nauzubillah de, yá yo, ma bafore dure félai di, uda uri loi natung tung gore dun, Murung, Murung, tufi edde fori dunuwa táile iba musolman né náki Murung? Hé? Musolmanottú zen fori edde tufi duniyan tá fore. Musolman hoó de morot fua, hoicca fua, juwan, student, kolejen, hafez sáb, moloi sáb, duainna sáb, gorif sáb, tuangor sáb, student sáb, beggúnottú ma bafe dóri sairó zon añár dilor maze zoma ówa foribó. Buijjó náki no buzó? No buzó? Ma bafore bad di, uri fatol óile ki ói zaibo goi? No mate wa? Murung ói zaibo goi. Ma baf hase né náki uri hase? Ma baf ki, kiyó zagat? Uri ka? Abar fori loi, tufi loi dure né bazaiya? Bazaiya. Ma baforó ador goró, uri corman goró, hono osubida nai. Buijjó né, hono buzó? Hodún endilla óile, ke soóde, ó Allah. Ó Allah, hodún hono hodún endilla óile, añárattú to baf ma mori giyói, ador goríbolla hoçé lottaiyo. Yián ekkán hotá no zane, yián hoó no foribó. Zitarattú baf ma mori giyé goi, ítara bóle ma bafolla sairgán ham goró. Hoó na ham? Monot táibo né de? Añára azi di faribá né de beinna? No mate. Hoó na ham? Hoó? Hoó? Ek nomboror maze ma bafor hozo bizo adai gorí felaiba. Dui nomboror maze ma bafor hobor ziyarot goraiba. Tin nomboror maze ma bafolla beci beci sodka goriba. Hone? Sair nomboror maze وإكرام صديقهما. رواه الترمذي. Tirmizi Corifor hadis. Rosule formadde sair nomboror maze ma bafor fuañijja ólore izzot goriba. Hoón ze, ek nomborot ma bafor hok zobit ki gori félaiba? Adai gori félaiba. Dui nomborot, nomaz fori no faribo. Dui nomborot, ma bafor hobor ziyarot goraiba. Tin nomborot, ma bafolla beci beci sodka goriba. Sair nomborot, ma bafor fuañijja ólore ki goriba? Izzot goriba. Mesal, añí mori giyói. Añár uzur, añár fuañijja, añár fuaindottu añár uzurore niza hoibo de, "Ó mamu, one óile añár baba loi fuañti tákita, fuañti cilla dita, fuañti tin din no zaita. Allah, añár babore loi giyé goi, one asó, ó mamu, añár baf táito ba nai to nai, yó górot zai duwa bát hái goi. Añár baf táito añáttu jubba silai diya no foitto na, yó holibar duanot zai onore jubba silai di." En hoi ma bafor fuañijja ólore izzot goriba. Hoón ze, zetaráttu baf ma asé, ítara keén goriba? Allah hoódde, "فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما." Ya, fuaye bazu tazu ekkán sammikka gat di, matá tatá añsuri, góttu neelera, India. Neelte, duar maite maye Kuran Córif forer. Te maye hoódde, to, bazu tazu gom mikká gat di neelo, bazarot zodde bálla no. Eén hoilé añára fuainde maáre keén hoó? Há? Añí bazarot zai no hoóde tuli kittú kittú de Kuran Córif for fossé na. Ekké ekké dene manúic sokká dos. Ín Kuran Córif foródde náki manúic hát dódde. Añára maye hoódde to, aijja tin din lodde de ges beci bari giyé de futa. Bazarot zodde óile añálla ek pata omifarazol anicce na. Ói keén hoó? Omifarazol? Edin aní dim keén goijjós? Omifarazol tolla bere, biyar ebbe bazarot. Hoóne fuainde? Hé? Allah formadde, e fua, فلا تقل لهما أف. E fua, baf ma asé de unore u no hobi, u no hobi. ولا تنهرهما, no dheddheçabi. Baf mare no dheddheçabi, u yó no hobi. Keén hobi? وقل لهما قولا كريما. Eya, maye hoilé wa, eén hobi ya. Ama, omifarazol no, íinte normal ocud. Yar tuáre barik ocud asé, ama, Fentunis hoó ínore. Fentunis fottí ainno mama tolla, añálla ekká dua goris. Allah dile bazarot faine ekká tui dua gor. Yián bála hotá né gom hotá? Hé? Bála bála hotá hobi, no dheddheçabi, u yó no hobi. No dheddheçai u no hoi, bála bála hotá hoi baade yó bos no gorér Allaye. Ki hoór? واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Allah formadde, ó banda, añára beci bái eniccó, macállah. Eke soya bái, eke soya. Añára hote deikké no añára? Mane mate ba. Hote no do? Hotor bahat golibar sót engori fak serai gole naki kurai gole? No mato ka? Hín bekkúne deikké de na jini lok hoidde. Kurai gole naki serai gole? Allah formadde, ó fua, hotor bahat gole de wa, fagore kurai zen gole, ó fua, tor bafmar muúntu forile, tor beijjotir dhuwa, juan haler dhuwa, dhoóñr dhoóñr óiye de wa, e dhuware bafmar muúntu giri gile nise gori felais. Sóñço gori solir bafmar muúntu. Yar ar foinde bafmar muúntu foille motor saikelor bel beci gori de. Théng saikelor bel beci gori de. Ma baf dile meksimar há suraikké din beci sita bicca mare. Baba, añí muccu din no der bala boka no zare hoó. Há? Allah formadde, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. E fuain, bura bafmar muúntu beijjotir dhuware nise gori felabi. Nise gorí solibi, solibi, un óbi, no dite labi, bála bála hotá óbi. Iín bekkín gorí baade yó, hár októr maze baf malla eén hoi dua goríbi, ek eén hoi, رب ارحمهما. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. E dua ibá hár októr maze baf malla foriba. Allah añáráre bura baf mare bonno goríyore kodordani goríbolla, mori giyé de une sairgán ham goríbolla Allah bekkúnore toufik ata formok. Bái o dustó, bura baf ma táile borkot ne náki na borkot hoilam ze? Borkot duniyar uore de saiba né onora? No saiba? Saiba né? Añí daháiyum, saiba né? Saiba né? Saiba. Ere ze góror maze bura baf ma asé, góror maze keñsa bazar bane. Ere no faballa. Baf ma nai de une fane. Ar kutu alom maze ezzone fa. Ar foijje moulovi sáb ibár ebbe foijje. Huzuror beci foijje aró, nam ká hoitam. Ibár boyos óiye de 55 bosór. Ibá 92, 92 maze accíl de manúic, furan manúic, calak. Añára to kissú no sini. Ítar age accíl de calak hísabe, keén goijjé hoón de, ibár boyos óiye de 55 bosór, ore data maze diyé de 75 bosór. Aibólla. Ze, ei, bura baf ma no táile keñsar bazar há foribó de, misá hoi há foribó. Zodi baf ma asé de óile misá hoi há foribó náki direct hái faribá? Mató na ze. Hé? Deikkó né, baf ma táile borkot ne na borkot? Edin ar górot goillá, ere aijja nizor gór, bacá ari. Gór iriya, Allar hukum gór iriya, bilding iri ar ga. Iyarot goillí, saidde kura odin ikke ikke duñre. Añí din kura are dugu. Mamma e din e gole raite ode. Hotu ode kesa bazar tu oye din. Astuwa oye din. Howa. Astuwa oye din. Ki asé de tolla? Ma asé de tolla bái. Deikkó na borkot. Hábi ne gat dibi. Dine uggwá uggwá zore astu din nola nai bolla. Deikkó né, kesa bazar fodde, borkot ne na borkot? Mane di tara fanne, faito mone óile keén gora foribo? Ki ba foribo? Ei raitor waz ot to hañdile no, maze maze añca fore ekka ekka. Zurani zaibo óilla. No buzo bolla ze, baf ma no táile kesa bazar faito mone óile ki gora foribo? Misá to. 75 bosór bod diya foribo. Toi babi din. Deikkó na? Rosule formadde, "إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم." Rosule formadde, "Ó mor ummot ókkol, ze góror maze bura baf ma fut ziyán osola, zerfan beci tákibo, e góror maze Húdar rizik de, Húdar modot goríyanor maze at tákibo." Alhamdulillah. Deikkó na ze kesa bazar at asé de. Noó ze, namaz óibo de. Yar bade osola manúic zunore handicap or nize chair der, bed der, no buzo bolla chair der, komor der, leftin der, ki hábine gat dibi? Deikkó na? Yar fore bura buri zunore Amerika nizar goli. Ói gom hotá, yián misá hotá no ze. Nizar goi háli bidec zaibolla arzu asé náki decót zaibolla arzu asé? Decót zaibolla arzu de náki bidec zaibolla arzu de? Ze? Dec bála ne nizor bidec bála? Maduri nai hála dec bála náki dec arekkán bála? Yián fisé aibó hotá, aijjó añí wazor aijjó 10 borator ek borat no zai. Añárattú waz fúna foribo, aró fariba na, incállah. Ei, dustó ar buzurgó, ikká só bái. Allah more onora bekkúnore zerfan óile bonno goríbolla toufik ata formok. Aró ekkán hotá hoi zerfar babot onora ikká só. Erak hoi ekkán dec asé de, sinó né ze? Erak, Erak. Sinó né? Yián to dahe beci dure no. Bangladec bade India, India bade Pakistan, Pakistan bade Afgan, Afgan bade Iran, Iran bade Erak. Beci dure no yián to. Na buzo? E Erakor maze Bosora hoi ekkán town asé, Koksbazaror dhoil, Mesar Sitangor dhoil, endilla ekkán town asé Bosora hoi. Basórar maze uggúa gorib manúic, íbattú lagatar 3000 foijjé. Hoó ze? Nomato hoó ze? Hoó ze ba? Tinnúa baade aró uggúa óiye, yá hoóiye. Sairgúa zer foijjé gorib manúic kúci óiye né perecan óiye? Perecan no né kaka? Manúic zodi gorib ó, lagatar sairgúa zer foijjé óile perecan óiye né kúci óiye? Perecan óiye. Perecan óiye re. Sair nombor zer fua zibá óiye bóle zuwa, íbar nam raikké de dó Rabiya ói. Ki hoóiye? Rabiyar maáni Arabir maze sair nombor zer fua. Ho nombor zer fua? Nam raikké de dó ki nam hoói? Rabiya hoói, sair nombor zer fua nam raikké. Maa baf ratiya gúm giyé. Ettór maze directly Allah Robbul Alamine maa baf dunúzonore hóbor de, ó Rabiyar maa baf, tuáñrare añí Allah e lagatar sairgúa zer fua di bóli nam kala goijjó de. Rabiya óiye bóli hoói kúci no óiyere, sair nombor zer fua hoói Rabiya hoói nam tuaiyó de. Nam kala no goijjó, nam kala no goijjó. Ze Rabiya óiyere tuáñra nam kala goijjó, e zer fua íbaye tuáñra baf maa dunúzonore jonnotot nibo goi, alhamdulillah. Hoçé nizaibo? Tóile ze zer fua noile hoçé nizai fare? Tóile kúci ówa foribó né perecan ówa foribó? Jana furunor bari diya foribó náki bukot lowa foribó? Ya, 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 der mani uri no ówa de. Ki óiye de tuáñttú kella aila azan diye, ki óiye de? No hoór. Ki óiye de hoór na? Beci ari no fare hoór de. Mole ókkol tó din óiye de beça aram óiya. Mole ókkol tó kazer men beci hoór. Mole ókkol tó din hoór de, zer men ino hoór de, cór mar de. Zer fua noile nam kala no goijjó. Tirmizi Corifor maze hádis asé, Rosule formaiye, ze honikkattú duwa zer fua óiyere cúndor gorí lalon falon gorí, dhoóñr óiyere uurot dibo, baiththá gorí omor donrare ki dibo? Matá na ze? Hoó zer fore? Duwa zer fore cúndor gorí faliyóre dhoóñr óile gór zuguri dile, gór zuguri diyar tocri gorédde uurot don. Ze honikka zer fua duwa cúndor gorí faliyóre uurot dibo, Rosule formadde, mor ummot íba añár fuañti eilla gorí jonnotot zaibo, alhamdulillah. Tóile hísabe zer fua noile bor gora foribó né, kúci ówa foribó? Allah añárare zer fua noile bor no goríbolla. Mane ze, zer fua noile cúa namaz aní dibolla. Zer fua noile ekké dhoóñr gorí azan dibolla. Allah bekkúnore toufik ata formuk. Faribá né incállah?